Ub, koj niam, qhab yam no, qhab yam no tso, mam li pais. Peb leej os. Ub, koj niam, koj saib na, tus paj ntaub no zoo nkauj tiag. Ob, koj niam, sab khau no zoo nkauj tshaj yom. Ua kawg mas, cas twb tseem zoo lawm txawm tsis nqa tuaj pov tseg ne yom. Lawv muab hlais tas xwb. Ntais tas os. Tsis zoo ces kav liam tsis khaws, es mus khaws pug tom ntej tod saib puas muaj xwb. Nrhiav ib chim los mas tseem muaj tej yam zoo ho. Twb tsis muaj li ne, ne koj sim saib tej no seb, tej no yog hnab yas xwb ho, wb mus khaws lwm qhov tom ntej tod xwb no tsis muaj no tag na, lawv muab hlawv tag na. Tsis muaj lawm los? Tsis muaj, mus khaws lub tom ntej tod xwb. Ub, cas neeg phem ua muab hlawv tag li os. Tej teb chaws no ces yog tsis muaj nyiaj ces tuaj khaws khas yam li no xwb os. Khaws pab tej kho zoo zoo hnav es nqa mus rau me nyuam tom tsev hnav os. Ub, koj niam, saib no, ib tug kab too nuv tiag. Ub yog. Tseem zoo nkauj tshaj. Ua tso no, ib yam wb nqa mus rau kuv tus me nyuam nyob tom tsev os. Nqa mus rau kuv tus tub yau na. Ub, koj txiv, ntawm no muaj kaus poom kawg sav. Ib lub hnab no thiab koj niam, tsis nco qab pom ib hnab no thiab. Tsis, kuv phim koj. Ub, tseem phim tshaj, phim koj ib yam kawg. Muab cia, cia no nqa mus thiaj coj mus ua luam. Kab poom ntau tshaj plaws, wb khaws kab poom thiaj li muag tau nyiaj os. Mam li khaws kab poom. Kab poom no, khaws kab poom thawj mas. Muaj muaj dej thiab, laub dej pov tseg rau, pov lub hau, mam li khaws. Kab poom ya nqe khaws pom tag nrho. Ob, koj niam, kuv pom dab tsi pem no. Ub, no na, koj niam, no na. Khau, nqa mus rau kuv tus ntxhais nrab ntag tus no na. Ub, zoo nkauj tiag tiag cas lawv maj muab pov tseg ub luaj yus. Khaws kab poom. Ob, dab tsi no? Ub, dab tsi na, nej cov poj niam puas paub? Ub, cov no ntshe qhob noom xwb os. Qhob noom os. Ub, no yog qhob noom tiag tiag ntag. Qhob noom no mas txhob hais ntau ntau, tsis muaj rau no ib chim nqa mus rau me nyuam tom tsev noj xwb os. Ub, puas zoo noj mas? Tso no mus txog zoo noj tsis zoo noj pov tseg tom tsev mog. Ub, leej twg yog? Tso no, txawm tsuag yam no tod pais phoo lim lub thiab. Ob, koj niam, tsis nco qab lawm, kuv pom lub tais zoo nkauj tiag tseem rau leb mov noj. Koj sim saib no mas. Yog tseem rau leb yeej nqa rau no xwb mas. Ub, tog a. Tog los wb coj mus rau mov xwb, txhob muab rau zaub xwb los tso no. Los, li ntawd mas. Ob, koj niam, koj saib na. Ub, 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 ub. Koj ua tsi cas tsw qab luaj na? Ub, koj niam, koj sim nyob me tsw qab tiag tiag. Tsw qab li os, koj tshuav ntau los? Tshuav ntau sab, cov no kuv pom pom mas lawv peev me nyuam pob tais ho. Los, yog li ces muab los tso no wb nqa mus tom tsev. Ib chim koj mus peev kuv pob tais yog? Pleev me nyuam xwb, yuav pleev koj ces na. Los, muab caj hau. Qhab yam no tiag. Ub, koj niam, lwm hnub ces wb laib cov ntees no ntees tes no, lawv tas ntees txij os. Lwm hnub ces au cov no hab. Cov kab npawb no ho lawv hais na. Coj mus ua tsev no mas muab tso li no ho lub no mas muab vov tag hau. Es kuv niam lawv txij peb yug los ces lawv yeej kom peb hle nqeeb los tsev twb tsis vov cov ko li. Hais tsis tiag yog. Yog kawg cov koj tsis yog muab pov tseg. Cov no ob peb hnub ces ntais tag li. Tus pob txha no wb coj mus tsaws noj mas yog. Yog tus no lawv twb muab hlawv kub kub hnyiab tsis qab pov tseg os. Tseem tsis qab ho. Tsis kub hnyiab muab pov tseg mas mus khaws lwm cov. Los. Ub, koj niam, ob rab diav os. Ub, koj niam, rab diav. Txhob muab tsoo tsoo tsam los, muab los ntim hauv hnab. Ub, pais, tsis muaj dab tsi ces wb pais os koj niam. Ua li mas hnub no ntau koj nqa mus. Ub, teb chaws no mas tsis muaj qhov yam li ub. Koj niam pais, tsis muaj dab tsi li, kav liam ib hnab lawm cov wb cov me nyuam los pais. Khau. Khau los. Ub, zoo nkaus tseem tshiab kawg thiab yom. Tus no. Tus ces muab pov tseg, wb mus saib nrad puas muaj, muaj cov nrad wb mam li khaws. Khuv xim tshaj. Yog kawg mas, khuv xim kawg si tus, muab pov tseg mam khaws cov nrad no. Ub, ib lub zog no hab. Ib lub hnab ne. Koj muab los, khaws kab poom. Ntim cov no nyob mus muag tau nyiaj tshaj os, nug khaws cov no mas. Ib sab kho no no, nqa rau ub tus ntxhais yom. Ub, zoo nkauj kawg yom. Ub, nws ko taw pw haum es. Nyaj yuav haum thiab. Koj saib tawg tawg cov tawg paj saum no mas zoo nkauj tshaj os. Koj niam, muaj tsheb khiav tuag no ces tej zaum muaj moo lawm wb mus tom moo tod li os. Ua li mas rau rau siab khaws cov no wb mus coj muag wb mam li pais puag tod. Yog kawg. Muab los tso hauv no. Ib sab ne. Ib sab tso hauv no. Ua los. Khau ntau tiag tiag koj niam. Koj saib no na. Sab no mas tseem tshiab li tshiab os. Tsis muaj khub lawm a. Yog tsis muaj ces tsis nqa os, hnyav hnyav li tsis nqa os, yog tsis muaj na. Yog. Nqa cov muaj muaj ua tseem muaj ob sab tag nrho nqa mus thiaj ib tso. Nqa yog koj mus ces hnyav tsis nqa. Koj niam, kab poom ntau tiag tiag os. Nqa hnab los, nqa hnab los. Tsam muaj. Koj niam, cov ntug dej txhob khaws tso tsam hnyav hnyav wb os. Yog mas. Txhob saib, txhob saib zoo tsis muaj tsaum no. Cov tog no maj los luaj yom. Koj tsis nqa los khaws cov no. Ho mas koj niam, tos tso. Koj qi mog kuv mas dab tsi rau koj. Muaj dab tsi na? Koj au xwb mas, koj au ces muab, tsis au ces kuv tsis muab ho. Au los mas. Qi ob lub qhov muag. Qi heev heev. Qi heev heev los mas. Qi mog heev no. Qi mog heev los mas, muab tsis muab los. Li ntawd. Txhob tso muag na. tag qhib qhov mus. Kaum qe muag koj muab no kuv xwb. Ntiam mog. Lub no yog lub dab tsi no? Lub nphaiv os, ua tes los ua rau koj. Ua koj niam, tsheb los. Kav liam lawv loj lawv na. Ua tsheb mus mus los los no tej zaum muaj moos nyob tod yom. Muaj ces muaj tsug los wb yuav mus tod. Loj loj ces kuv muab koj peb tug ntim tes os. Peb tug twb tsis haum ne. Ua tau ob tug, ob tug no. Lam os, nkauj no. Niam, mus tom mo tso muab kuv ev koj, kuv hlub koj koj tsis ev. Koj niam os, sim neej no mas sib hlub lawm ces noj qab ncaug xwb los noj ua ke na. Koj niam, sib hlub npaum no na. Koj lub nphaiv ko kuv twb kam muab rau koj na. Hnub tuag tsis txhob hnov qab os, tsis txhob hnov qab kuv. Ua li ntawd mas koj txiv koj hlub kuv tshaj yom. Koj muab koj lub nphaiv no rau kiag kuv ob tug ntim tes yom. Ib co mas lawv tseem rau ib tug mas yog tsis hlub heev os. Ho ob tug no mas yog thiaj li sib hlub no. Ua li ntawd mas ces wb muab khaws cia kom zoo zoo yom. Nqa mus cia, lwm hnub tuag nco ntsoov os. Es lwm hnub tuag nqa mus thiab los yog muab cia rau koj na. Txhob hais li koj mas, nqa mus ho. Nqa mus. Tham tsis es. Xav hais tias kuv mus ces kuv muab cia rau koj no. Mus tib tsib ho koj niam. Tab sis mas tsam kuv muab cia rau koj, koj muab rau es koj tus me nyuam xwb ces nqa mus los nqa mus mas yom. Phem npaum kuv no, phem awb npaum kuv no es muaj niam yau qhov twg. Koj niam, tshav kub ces wb mus tsuag tsuag tom moo seb puas muaj moo tod. Muaj wb cov qab yam tais muas yom. Tab dhau, muaj cov kav poos no tab wb mam li mus yuav mov noj.